deuq saqlaq Miqyaer-eu deuq maeqdan-eu tsawrhaq deuq-anr panpaw nae lar saqlor, aqyuif aqnyir deuq lawr, aqyuif aqzawr aqmuiq aqghoe zaqyo maernmr tsawrcawq deuq tiqghaer bawgawq maqcawq manrdur ma yawqghaq navluf naeq-aer dawqcawq puq ma lawr. Uqshoe Jarlif Miqyaer-euq dawq dawqma sarjax yawoer dmq lafkhoer, aergar saqlaq gui naeqlaf ngae, yawqngaef mae laer aer-eu tiqdawq gaqlar lawr. Yawqngaef mae laer aer-eu tiqdawq gaqlar. Nar khoermirnae, Miqyaer dawq-anr maqle anr minav-aer, aergar guiqlanq dawqmaeq gar maqanr ler minav-aer, yawqngaef mae laer aer-eu khoer 10 jeq aernaeq nya, yawqte 10 jeq. Aqsurghaq-anr taf-eu nya laer lawr. Nymr arnav muiq gar jawr-eu khawf, yawqngaef nar yawqngaef mirnae arpoeq maqbaw laer aermawf nga lawr lawr. Yawqngaef 10 jeq laer aer-eu khoer Miqyaer dawq lafkhoer nae aer ma de aer-a. Aerkhawf, bi gaq mawf nya laer aer-eu. Heu nymrsanr ghaq-anr taev maqngeur, aqduimaf gar jawr-eu deuq yawqghaq navluf-anr bi gaq mawf nya lawr. Ardanqbae-eu yawqngaef mae laer aer nar uqshoe aer-eu lof nga. Aergar de, naqbar tiq yawqngaef aqgeujeq-anr aer keuv nga laer nar, aqma, aqda, nuisar of ni maqdaef-eu tsawrhaq deuq-aq, aqjox-aer daefluf jawrluf-eu khawf yawqngaef mae. Dawqtsawv sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 3. Nyiq, nanghanr paw maqnaq ni nymr tsov-awr uqcif paw maqyuf ni lof-eu khawf, Miqyaer maqhaw pirnaeq nar, yawqngaef mae. Uqshoe geu lawr jaceuq-eu 127 yawzaq 1. Smr, aqghaer muiq-awr tsawrganr anr-eu khawf, nuima larghof baw-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqngaef mae. Dawqdaq 26 yawzaq 27. Puq haw mawr haw-euq khawf, maqdzawgeuf nya-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqngaef mae. 2 Beqtuvluv yawhuiq 2 yawzaq 6. Ngaq jeq tiqjeq, aqkawq-aq za-euq khawf, laejae-eu nuima maqanr-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqngaef mae. Yeqlaqmir 48 yawzaq 10. Muiq-eu saqlaq saqma jawr-eu khawf, tserpav birpav nya-eu jeq maqanr-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqngaef mae. Lurkaf yawhuiq 6 yawzaq 40. Smrmuiq muiq-eu khawf, tsawrtsir tsir-awr maqbif maqdamq-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqngaef mae. Dawqdaq 11 yawzaq 24. Yaeq, arnavni cawba naeq-eu khawf, guiqlanq-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqngaef mae. Dawqdaq 17 yawzaq 13. Aqyuif aqtsu geuf-eu khawf, yawqha-euq gharduq taef-aer tov-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqngaef mae. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawzaq 4. 10 jeq tiqjeq, mirtsaq dawqtawvluf zajir-awr, 120 khof daefbyan-euq khawf, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq maqza-euq deuq-aq, yawqngaef mae. Maqtaeq 16 yawzaq 26. Heudeuq Miqyaer-euq dawq lafkhoer aer-eu taef ma lawr. Teumirnae uqshoe aer-euq Miqyaer dawq khoerdawq, Miqyaer nae tsov-euq maqngeur nar, hawpir-euq maqngeur nar, yawqngaef mae laer aer-eu mirnae, yawqngaef-aer tafler-eu garkawv lawr. Iqnan, aqduimaf nae Miqyaer dawq-anr jircuiv maqanr keuvler minav-aer, aqdui aqkaq nae dawqdaq daqtaq-euq dawq myav dawq aer keuv mawf nya arlawq. Maqmuiq hawq yawqha yawnymr, maqlmr hawq yawqha yawbanq laer aer nga aqkaq dawq nar. Heu nar, aqjox shaq yawrzaq nya yawqha zawq yawqha lavteq mae laer mawf. Nar, maqshaq maqzaq nyi dovlar-eu taef-a laer maqdur nya ngaq jir bawlor taq nyir lawr. Shaqshaq zaqzaq-anr dovlar-eu taef-a. Zawq teq-eu jir nyi shaqshaq zaqzaq-anr teq davlaf-awr nae teq muiq laf-eu taef-a lawq. Heu ardanq bae dawq. Nyiq jeq tiqjeq nar, aqkaq dawq-aq, dawqtsuif yawr zawr paq-aer muiq-eu jav nga de maqngeur. Nuisar aqda jeq maqza laer, lawrjir nuinaq jeq jav yawsanr laer, aqkaq-eu dawqdaq nga de yawmuiq nga. Nae, nawnyaf aqgeu ghaq nuinaq jav le. Aqgar aer lawr, nuisar aqda jeq maqza, nuisar aqda aernar aqda lawrjir ghaq-aer nga de. Aerkhawf ni-aq, lawrjir nuinaq jeq jav yawsanr aqda ghaq-anr aer nya. Nuinaq hawr nae nuisar maqdur ler-eu jeq nya lawr. Nuisar nar, taeqtaeq tsar tsar ghae gar aer nga. Taeqtaeq tsar ghae-eu aqkaq dawq yoer taq nga nar, zaqguq coer coer myav myav laer tsawrkhav mawrlaw maqtawq laer aer-a aqkaq dawq nar. Tov taef-aer maqngeur. Khoerpav jeqhaq-anr jawr-eu khoer nganyaf cawq hawr maqdzaq nyae civ-eu sheu lar-iq. Aqkaq dawq nar, taeqzawq kuir maqlar laer, taeqdeuv maqcaer laf maqtsaq laer, taeqzawq kuir lar lawnmr-aq, kuir nae maqciq dav tov khoermanr laer laer, taeqdeuv maqcaer laf tsaq lawnmr-aq, laf nae maqmr yar ma kawq muiq dov laer. Aqjox law khawf ni-aq, aqlaf nae maqmr gar, yawkawr kawr-aer dovlar ni, lar-eu keuka javlar-euq mae, lavkawr nya naeq mr nar, aqkuir caecanr lar nar nyiq shawq maqlar keuv nya nga lawr. Lavtsaq maeq-aer lawr. Heugar aertaq-euq lawr, nuisar aqda jeqmaq maqza laer nga laer-aq, lawrjir nuinaq jeq jav yawsanr mirnae, nuitaeq nuitsar tsar nga laer-aq nuinaq anr maqpov lawr. Teumirnae pirjav aqda pyeufler-euq laer mir tsovdov nya nga laer aermawf-eu lawr. Nymr-eu nymr-aq, tsawrganr aqyar yawf ngae, nymrma maqbyav. Aqyar ghaq davler nae zeuawq nae maqnyir lar jer. Bawrlawr nae tsovtaq-euq nymr-a lawr. Teumirnae, dawrcoeni nyae za aer nar, aqyawf-euq hawqdzaq nymr tsovtaq-euq khoer, ngamaf-euq tiq nymr navmaqtser ghawqmya navni pyeuf nga lawr. Aerkhawf ni, aqyawf-anr zawq geurni Miqyaer guiqlanq jav nga lawr, yawqghaq yawq geurni. Nymrtsaq pov-aq, sheuq garma lar ngae daqdov-eu dawqdaq myav dawqdaq naeq-a. Nymr yawmuiq tsov mir-aer daqdov naeq ma lawr. Nymrmuiq tsov nya, lawrjir khanqsaer, bawrlawr khanqsaer nga yawmuiq tsov nya mir-a. Aqcawq-aq nuima taqnyir-awq, nymrmuiq tsov nya lawrjir khanqsaer, nymrma tsovdov nya-a, miqzaq jaqlaq. Aer nawq jaqlaq maqngeur nga, bawrlawr de nar, nawq pyaq-eu jaqlaq nga, maernmr-anr jaqlaq nga. Tiqdawq siq, nymrziq tsovdov aqda lawrjir-aq, nymrtsaq tsovmawr nya, nymrsanr aqma. Nymr-eu nymr-eu yawtsaq maqtsaq-a nar, aqyawf nae awqbaq bar jav yamr mar nar, nawq nae awqbaq nga jeq. Arnav tsovtsaq laer tsov aqyawf nae, aqyawf nae-euq aer bi tsov-euq lof dur ma. Heumirnae, uqshoe garma lar ngae aqjeq-awr nya, heulof-aq aqjeq-aq paeler-eu paq laer noeq-aer nae aerlar-euq ma-aer lawq. Nymrtsaq tsovmawr nya, nymrsanr aqma. Heulof lof geuf-ir, aqlizaq aqda-awr aqburzaq aqma-awr laer naeq nae bi tsov ma. Teumirnae tsov tsovmawr nya, tsovmuiq nya nga lawq, guiqlanq huiqma lawq.